drok juster yn de Ljouwerter binnenstêd. De muzikale optredens op 'e ferskate poadia lutsen tûzenen minsken. It moaie waar soarge ek foar grutte drokte op 'e terraskes en yn de Prinsetún, dêr't minsken genietsje koenen fan de sinne. We binne hiel erch bliid mei it waar fansels, want dat koe net better. En it giet moai, it is hartstikke drok. Folle drokker noch as ferliden jier. En net allinnich hjir, mar ek troch de hiele stêd. En ja, dat sjocht der allegear geweldich út. Minsken binne frolik, binne blij. It is moai. En der wie mear te dwaan. Sa koene je op 'e foto mei in F-16. Ta grut entûsjasme fan dizze froulju. Mar it wichtichste fan it festival wie dochs de goede sfear. Dat je mei elkoar it fiere, dat je net, want it is toch wol iets bysûnders bliuwt it. Ik bedoel, je ha sels noch noait echt in oarloch fan tichtby meimakke, mar as je dy ferhalen hearre, dat bliuwt toch wol heftich. En om dan gewoan mei elkoar dat toch sa te fieren, dat fyn ik wol hiel bysûnder.